belai belai ke hambai norni surimani ke norni norni je dia mani bisiti ani saksuri je kisa misa hopung sapung tuyawi singhim le mani kisa sak jotono beljak baika an simiya ani saisung simiya thero thupuya ani palje himnai rok lebo maximum borone ni yathai rok tuisuli rok angbaika cost angbaika ai jotene no yathai rok hamni angbaika ke haipanani kaisa jaga ke balaike gesa torkai gomo jaga tei baisau tongo nomata kicha hamsaka operation khima pore tei haipanomo sawi tong hotago haipana doctor to 5 days rest na din sawo kintu haike bathagi tong hanke to sugya nambagi khana phung 7ta ni simi gang teisa je mansak ago goi thang ni mansok kha ambai khana phung 7ta ni simi no haini hai je himasak isa himai nai phinai sini je tiprasani choba te tiprasani je nokmani iman abno paithang khaini bokha te kisa ago goi thanai bad baki bebak no motai ni ya phawo ya phari rizak te normi surimu diai mu kisa khon ya phari rizak te kaisa kok ani kasarmu lukurok samjak tei lukurok suba tei sini baksa baksa leaders rok boroku subakha boroku yak folokha boroku solidarity funukha jotono paifle hambai kiaba जों jara baksa or nuang ano logernai jornai ni faini to faini to sakni arrangement ni bisiti ni boroku khana tapi no fai to ma bor kebo na kebo borno subawi ro boro amba bai borno belai hambai fiaba ani kaisa no koimo sini choba success nan ke sen lokalobo agortolabo nini bitchandramonu sabrum gorji tuibandar mandai khumulung jo tam sayanaseng sitting demonstration indefinite relay hunger strike omahai roksen jotono start khai lena nai jodi sen jotono government no pressure rine government ni thani government no bokhor kongor dan ke belai kutu hake khaiban se kongnai je kongya saibiya ebu de barbar de try ma khali no saibiya kya government no pressure nai ngake chini month na nai ngake we have to pay the price we have ready to pay the price manai kaham na nai ngake dam bo kabang maro amari chini manthai no mana nai ngake sin abone price abone mullo bor na bari chitia no to nai abone jode mullo sing rimi ngake sing jode sudo khorsa kani borne boro simi depend ke jode to ngake dofa kon tin yaw la anto himui tongo ti prasar khaba sathen te sarkar mokol khunju phiogei nasik thun sing busake kosto mani to aboni bagesi phiaba bad baki ngake ishwar ni thani motai ni thani te norok ni para amchaya সংগঠন nor pal milinai unity khainai chirik lainai je movement start khainai para o abo si main shakti ni basa haise ambagai aboni bagai norok preparation ready tongai di yomnani no musu khange yomnani bagai aboni mulyor nan bagai ready tongai hambai khulumka khana haine hai sentesa lamawo ma